Контейнерсем ҫителӗклӗ пулмалла, ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухмалла. Каяша тирпейлессишӗн яваплӑ операторӑн вара ӗҫшӗн вӑхӑтра тӳлемелле. Хула администрацийӗнче тунтикунсерен ирттерекен ларура ҫӳп-ҫапа тирпейлессине мӗнле йӗркеленине тишкерчӗҫ. Малтан пӗр районтанах хытӑ каяша 2-3 пӗрлешӳ илсе тухнӑ пулсан, малашне Шупашкарти районсенче ку енпе кам явапли паллӑ. Мускав районӗнче тата Чантӑр ялӗпе Йӑлӑмра ӑпӑр-тапӑра спецавтохозяйство пӗрлешӳ илсе тухать. Вӗсемех субподрядчик пулса Калинин тата Ленин районӗсемпе ҫӗнтернӗ Трасвега пӗрлешӳпе ӗҫлӗҫ. Хӗвелтухӑҫ, Кӑнтӑр тата Алькеш поселокӗсенчен, Богданка микрорайонтан тата уйрӑм хуҫалӑхсенчен ҫӳп-ҫапа пухӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пур вырӑнта та контейнерсем ҫителӗклӗ лартмаллине, каяша вӑхӑтлӑ илсе тухмаллине палӑртрӗ. Кунта ҫак тата палӑртса хӑвармалла. Регионти операторӑн парӑмсем те пур. Спецавтохозяйство пӗрлешӗве ҫеҫ вӗсен каяш турттарнӑшӑн 38 миллион ытла тенкӗ куҫарса памалла. Ҫакӑ ҫӳп-ҫап пухакан пӗрлешӗвӗн ӗҫне чӑхӑмлатма пултарать. Пухӑннисем ҫур ҫулта хула хысни мӗнле тулнипе те паллашрӗҫ. 4 миллиард ҫурӑ ытла тенкӗ. Пӗлтӗрхинчен 4% ытла ӳснӗ. Налук тупӑшӗ 61 миллион тенкӗ таран ӳссе 1 миллиард тенке ҫитнӗ. Пурлӑха тата ҫӗре тара парса кӗмӗл илессипе ҫыхӑннӑ парӑм 7% таран чакнӑ. 10 миллион тенкӗ таран тавӑрма май килнӗ. Налук парӑмӗ пурри те шухӑшлаттарать. Хальлӗхе вӑл 278 миллион ытла тенкӗпе танлашать. Ҫӗр налукӗпе СУОР, инженер центрӗ, 5-мӗш трест тата ытти пӗрлешӗвӗн парӑм пысӑк. Ӑна шыраса илессипе ҫур ҫулта 61 лару ирттернӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарса ҫитнӗ май ача сачӗсене ҫӗклес ыйтӑва хускатмасӑр хӑвармарӗҫ. Халӑх йышне ӳстересси пирки калакан наци проекчӗпе кӑҫал Шупашкарта 10 ача сачӗ уҫӑлмалла. Вӗсенчен пӗри Республика кунӗнче алӑкӗсене уҫнӑ. Тепӗр иккӗшӗ халь-халь уҫӑлмалла. Ыттисемпе чӑрмавсем пур иккен. Университет 2 микрорайонта стройиндустрия пӗрлешӳ пӗчӗккисем валли ҫурт хӑпартассишӗн яваплӑ. Вӗсене графикран юлмасӑр ӗҫлемелли пирки пӗрре мар асӑрхаттарнӑ. Лару-тӑру улшӑнманнине ӑнлансан хула администрацийӗ килӗшӗве пӗр енлӗ пӑрахӑҫланӑ. Алексей Олегович ӗҫлемен пӗрлешӳсенчен вӑхӑтлӑ хӑтӑлмаллине каласа юсав ирттерекен ҫӗнӗ предприятие кӗске хушӑра тупмаллине асӑрхаттарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.